التاسع أن يحسن خطابه مع الشيخ بقدر الإمكان، ولا يقول له لم ولا لا نسلم ولا من نقل هذا ولا أين موضعه وشبه ذلك. Bermula nyang keusikureueng daripada adab, adab murid dengan guru, bahwa jipeujroh ia murid akan meututoe secara berhadapan akannya guru. Bahwa ipeujroh ianya murid akan tutur kata berhadapannya murid beserta guru dengan sedapat mungkin. Watée peugah haba meukeue, nyang khitab nyan marit berhadapan. Nyan tausahakan dengan kata-kata yang bagus sedapat mungkin, hana até saboh-saboh watée terdesak. Meunyoe mantong mungkin untuk taarahkan tutoe geutanyoe secara bagus, tautamakan yang secara bagus. Dan jangan berkata ia seseorang murid baginya guru, lima, kenapa. Nyan duek ka kira gata pakon, nyoe bahasa Aceh pakon, pakon meunoe. Nyoe bahasa ABG, ngapain? Hanjeuet nyang gurée lagée nyan. Dan bék na lom kata-kata la nusallimu, nyan surah droeneuh, hai Teungku, hanjeuet kamoe teurimong. Wala man naqala hadza, dan hanjeuet lom taarah tutoe tanyoe kepada guru saat berhadapan, siapa yang nakal ini pendapat. Nyang pendapat nyang ka droeneuh peugah, hukum nyang ka droeneuh peugah, soe nakal. Baik nakal nyan daripada ayat dan hadis, ijma, qiyas, istishab, ataupun daripada ibarat kitab man taqaddama, para mujtahid mutlak ataupun ashabil wujuh. Dan tidak boleh dikatakan oleh murid terhadap gurunya, "Aina maudhi'ah?" Di mana posisi pendapat tersebut? Nyan pendapat nyang ka droeneuh peugah nyan kuat laén, azhar, masyhur, asah ataupun sahih. Dan nyang menyerupai demikian, nyang agak kasar peugah haba geutanyoe dengan guru saat berhadapan. Maka jika menghendaki ianya seorang murid akan mengambil faedah daripada guru, geutanyoe ingin mengerti nyang guru peugah, nyang bunoe han geubi kheun padub-padub boh kalimat nyang agak kasar, lima la nusallimu, man naqala, aina maudhi'uh. Tanyoe peureulée ingin teupeue ata nyang geupeugah nyang cara bunoe hanjeuet. Na cara laén, talattafa, ingin mengerti secara mendetil apa yang telah disampaikan oleh guru secara lembut pada sampai kepada demikian istifadah. Tatanyong, talakée bak guru secara lemah lembut, peue nyang gohlom muphom geutanyoe beurôh geusampaikan. Kemudian dianya istifadah itu pada majlis yang lain lebih aula di ateueh jalan tuntut mengerti. Nyang hana muphom geutanyoe bak beuet uroe Rabu miseue cit. Nyan takeubah ilée bék uroe nyan tatanyong laju. Na beuet keudeh Rabu keue, watée Rabu keue tatanyong keumbali. Dan diterimakan riwayat dari sebahagian ulama sahabat, barang siapa berkata bagi gurunya, "Lima?" Pakon meunan, kenapa, ngapain, nyan ét mantong tategur guru, lam yuflihu abadan, tidak akan mendapat kemenangan ianya murid selama-lamanya. Nyan dub brat. Padahai meunyoe tanyoe kan biasa mantong pakon, rupanya hanjeuet cit. Nyang guru peugah, beutôi hana beutôi, dapat diterima ataupun tidak dapat diterima, hanjeuet tategur dengan kata-kata lima, pakon lagée nyan. Nyoe peureulée cit lagée bunoe, cari cara yang sangat lembut sehingga até gurée bék teupeh. Dan apabila menyebut oleh guru akan sesuatu, maka jangan berkata ianya murid, "Hakadha qultu," lagée nyoe lôn kheun. Nyan droeneuh peugah lagée nyan, tapi nyang lôn kheun lagée nyoe. Tatantang, berlainan kheun guru ngon kheun geutanyoe, hanjeuet. Au khatara li, ataupun sedemikian terguris dalam até lôn. Nyang droeneuh peugah lagée nyan, tapi nyang teuringat dalam até lôn lagée nyoe, nyan pih hanjeuet. Au sami'tu, lheueh geupeugah lé gurée takheun, nyang lôn deungoe bak gurée laén lagée nyoe, nyang ka tapupok gurée ngon gurée, hanjeuet cit. Au hakadha qala fulanun, ataupun seperti demikian berkata si fulan, nyang droeneuh peugah lagée nyan, teungku fulan jih peugah lagée nyoe, hanjeuet cit. Illa, barô jeuet tanyoe murid takheun ata tanyoe keu gurée, watée lheueh geupeugah sesuatu keu geutanyoe, illa ayya'lama isara syekh dzalika, kecuali bahwa diyakin lé murid geupiléh lé guru akan demikian. Guru teungoh bimbang bak geusampaikan saboh masalah, saboh huköm, nampak jih geupreh-preh beuna peundapat nyang laén. Nyan, meunyoe lagée nyan tarasa, guru bimbang pada menyampaikan satu pendapat, gobnyan geupreh pendapat-pendapat nyang na laén, nyan jeuet tapeugah, meunyoe meunurot lôn meunoe, atau nyang teuingat lôn lagée nyoe, atau lôn deungoe teungku laén peugah lagée nyoe. Dan seperti demikian, bék ikheun ianya murid geukheun lé teungku pulan seubalik ini. Teungku laén lagée, keu lagée droeneuh peugah. Nyan pih hanjeuet kheun. Ataupun nyoe ka meusangkot deungon hadis mungkin, meunyoe bunoe pendapat nyoe hadis nyang geukheun lé guru saboh macam, tapeugah lé geutanyoe murid, riwayat Teungku Pulan hana saban ngon riwayat droeneuh, nyan pih hanjeuet. Atau ini tidak sahih, hadis nyang droeneuh baca nyan hana tergolong hadis sahih. Nyan hanjeuet cit, dan seumpama demikian kata-kata yang agak kasar terhadap guru, walaupun di segi bahasa, segi logatnya cocok, tetapi na yang terselip, na makna yang tersirat hinan. Tabiat geutanyoe murid, nyoe lagée nyan terhadap guru hana gét. Dan apabila berkekalan seorang guru di atas satu pendapat atau satu dalil, padahal belum nampak ianya kaul ataupun dalil baginya murid, ataupun menetap guru di atas sebalik yang beutôi karena tuwoe, maka jangan dirobah ianya murid akan mukanya atau dua matanya, atau mengisyarah kepada lainnya seperti ingkar bagi barang yang berkata ia guru akannya barang. Guru geupeutheun saboh pendapat nyang geutanyoe murid hana lom deuh pendapat nyan, atau guru geupeutheun saboh dalil nyang geutanyoe murid gohlom deuh surah dalil nyan, atau surah guru ka teulanjur tuwoe roh geupeugah ata nyang salah. Nyan adab geutanyoe murid, muka geutanyoe bék beurubah. Meunyoe bunoe beuseri-seri, bék jinoe ka krot, ka masam muka. Nyan nyang peurtama ilée. Meunyoe bunoe takhém, watée ka salah surah teungku takhém cit mantong. Atau bék tarobah dua mata. Bunoe hana brat tableuet ateueh teungku. Watée ka salah surah, tableuet ngon gét raya hingga teungku-teungku teumakot. Ataupun takode keupada ureuëng laén hana paih taingkar surah guru deungon kode, deungon pandangan mata ataupun grak jaroe bak ngon-ngon, meuisyarahkan keupada hana beutôi lé surah guru. Nyang beutôi keuh cit ban lagée nyan hanjeuet, bal ya'khudzuhu bi bisyrin zahirin, tetapi mengambil ia murid akan dianya perkataan guru dengan kegembiraan yang zahir, senyum. Walaupun bak pandangan tanyoe surah ka salah, tapi tateurimong deungon tapeunampak kegembiraan bak wajah tanyoe. Dan jika tidak adalah guru itu beutôi karena laloe atau tuwoe atau antina ka paneuk, kusur nazar, singkat pandangan. Pada demikian hal, maka bahwa sungguh yang terpelihara itu pada kegembiraan bagi para nabi sallallahu alaihi wasallam. Guru ka lalée roh geusurah nyang hana beutôi atau tuwoe, atau pikeran geuhnyan teungoh galau ikheun, teungoh galau, hai geuteumiki. Nyan yang selalu terpelihara yang hana salah adalah para nabi. Keudeh taingat, nyang wajéb maksum Nabi, nyang guru nyoe manusia biasa. Cuma awai gobnyan jak beuet bacut, geutanyoe teulat. Gobnyan ka glah tautiah, ka takhasus, ka jeuet keu guru, geutanyoe barô 3 thon. Hana ismah nyang namanya guru. Ismah terpelihara daripada dosa dan kesalahan adalah para nabi, basyar. Fa innal ismata fil basyari lil anbiya. Karena ismah terpelihara di kalangan manusia itu khusus bagi para nabi, rahmat Allah atas mereka itu dan sejahtera. Dan hendak memelihara ianya seorang murid daripada berbicara langsung berhadapan dengan guru dengan sesuatu yang telah membiasa akannya oleh sebahagian manusia dalam ngomongnya, padahai tidak cocok mengkhitabnya guru dengannya barang. Tanyoe sebagai murid payah tajaga watée tapeugah haba ngon guru teuh, bék tapaké kalimat-kalimat nyang di kalangan ureuëng biasa nyang kon hubungan murid dengan guru. Meunyoe antara murid dan guru hana cocok. Contoh, ais bék. Ais bék nyang ka geusingkat. Asai droe jih ayyu syai'in bika. Nyan peue ka droeneuh, nyang meunyoe basa Aceh. Nyan peue ka droeneuh. Hanjeuet kheun lagée nyan. Nyan di kalangan nyang kon murid deungon guru. Sabe ngon deuh bak basa eungkôt ideh. Ka ipeugah nyoe murah that eungkôt nyoe, nyan jeuet tategur, "Ais bék." Apakah sesuatu dengan kamu? Nyan eungkôt-eungkôt peunan nyan taloe nyang PM keunan. Ka isurak-surak nyoe mangat that, tatagun asam keueung. Padahai beutôi mangat, nyoe tatu'oh. Karena eungkôt nyan jeulumu jih teubai that, nyoe takoh-koh ju tatagun hanyi. Jadi payah takrih jeulumu, tahu jeulumu? Ata bak kulét. Lagée kalang, nyoe tanyoe kalang kheun, bak eungkôt jeulumu, eungkôt surée meunan cit. Meunyoe hana takrih nyan, hanyi. Nyan bék paké meunyoe guru nyang meukat eungkôt bék takheun ais bék. Wa fahimta, tategur guru, bék neutanyong kamoe, ka muphom droeneuh na muphom. Sami'ta, nyan neupeudeungoe bak kamoe, droeneuh na deuh neudeungoe. Wa tadri, droeneuh na neutu'oh kan. Wa ya insan, hai manusia, takheun keu gurée. Dan umpama demikian tutur kata yang sering terjadi di kalangan manusia yang kon hubungan murid dengan guru, hanjeuet paké meunyoe keu guru. Dan seperti demikian jangan bercerita murid bagi guru barang yang dikhitabkan dengannya barang oleh lainnya murid dan guru daripada barang yang tidak layak mengkhitab guru dengannya barang, walaupun ada murid itu bercerita. Nyoe kon lé khitab. Meukhitôb bunoe tutoe nyang taarahkan kepada guru, teguran dan sebagainya. Nyoe tacerita di keu guru. Meunyoe kira-kira cerita nyang lagée nyan biasa bak kalangan awam, ureuëng biasa, kon hubungan murid ngon guru cocok, nyoe ngon guru hana cocok. Umpama, qala fulanun li fulanin, di keu guru takheun, pernah geupeugah lé sidroe ureuëng bak ureuëng nyang laén, nyan pih hanjeuet cit. Anta qalilul bir, dipeugah lé sidroe ureuëng bak ureuëng laén, droeneuh hai guru Niet that amalan keubaikan. Lagée contoh, tanyoe inoe ka maklum guru hana taklok khitab sapeue dayah. Bilék adat kuto hana soe uroih, bajée kuto geusôk pih hana soe uroih, puasa sunat hana payah, beubaih rukok, beubaih HP. Takheun teuk keu guru teuh. Meunurot jipeugah lé ureuëng, droeneuh niet that keubaikan. Hanjeuet cit. Padahai nyan kon geutanyoe kheun ceurita, na ureuëng peugah droeneuh niet that keubaikan. Hanjeuet. Dan tidak ada di sisi kamu kebaikan. Meunyoe bunoe niet, nyoe hana sagai. Droeneuh guru, tapi buet keubaikan meubiôk tan. Dan umpama demikian. Taneuk ceurita haba gob keu gurée tanyoe na cara nyang bék lagée bunoe, bal yaqul, tetapi berkata ianya murid, apabila berminat ia mencerita haba ureuëng laén, barang yang telah berlaku kebiasaan dengan kinayah dengan dianya barang, umpama, qala fulanun li fulanin, al-ab'adu qalilul birri. Cara tahikayah, na ureuëng peugah, ureuëng nyang jiôh deungon Allah biasa niet keubaikan. Nyan kheun hana timbak langsong. Meunyoe bunoe, anta qalilul birri, ma indaka khairun, nyan timbak langsong, nyoe hana. Na ureuëng peugah, ureuëng nyang jiôh deungon Allah, nyan niet buet keubaikan. Nyan keunong guru bunoe, meunyoe na sadar. Meunyoe gobnyan utak udeueng, hana geuteupeue, geupike ab'ad kalimat nyang geutanyoe pakai, ureuëng jiôh duek. Padahai maksud deungon ab'ad, ureuëng nyang ka jiôh ngon Allah, biasa niet amalan keubaikan. Wa ma indal ba'id khairun, tidak di sisi orang yang jauh dengan Allah itu kebaikan. Dan umpama demikian, sindiran berarti kinayah, hanjeuet tembak langsung. Dan memelihara ianya murid daripada secara tiba-tiba menghadap guru dengan rupa menolak di atasnya guru. Watée na surah salah daripada guru, nyan bék serta-merta secara tiba-tiba tatulak, hanjeuet. Karenanya demikian terjadi daripada orang yang tidak memperbagus ia akan adab daripada manusia pada kebanyakan. Tatulak pendapat secara serta-merta, nyan biasa bak ureuëng hana adab. Meunyoe tanyoe murid ngon guru, walaupun han cocok surah ngon ulée geutanyoe, pikeran geutanyoe, até geutanyoe, bék tatulak serta-merta secara kontan, spontan, langsung. Contoh, bahwa geukheun bagi murid oleh sidroe guru, "Anta qulta kadza." Gata tapeugah siat nyoe lagée nyoe, lagée nyoe, maka diseuôt murid, "Ma qultu kadza." Tidak aku katakan seperti demikian. Hanjeuet cit. Ataupun berkata bagi murid oleh guru, "Maksud kamu pada tanya kamu seperti demikian?" Geujak peugah maksud geutanyoe teumanyong. Geutanyoe tateumanyong hana jeulaih. Geujak peugah lé guru sang meukeusut gata teumanyong lagée nyoe, ataupun terguris bagi hati kamu lagée nyoe, diseuôt murid, "La," nyan hanjeuet. "Au ma hadza muradi," atau diseuôt murid, "Tidak ini itu maksud lôn," hanjeuet cit. "Au ma khatara li hadza," atau tidak terguris bagi hati lôn akan ini, nyan hanjeuet cit. Dan seumpama demikian, kiban ban cara taseuôt watée guru ka geukheun geutanyoe, gata peugah lagée nyoe, maksud gata teumanyong lagée nyoe, bal tariquhu, tetapi solusi murid di hadapan guru bahwa lembut ia dengan memecahkan daripada rad di ateueh syekh. Bék tarad dengan sembrono, tarad dengan secara lemah lembut. Dan seperti demikian, bék tasanggah pendapat guru apabila geutuntut paham akan murid lé guru akan sebagai istifham takrir dan jazam. Contoh, kheun guru, "Adakah tidak kamu kata seperti demikian?" Ataupun, "Tidaklah maksud kamu seperti demikian?" Maka jangan menyegera ianya murid dengan menolak di atasnya guru dengan katanya la. Guru geutanyong, "Na kapeugah lagée nyoe siat nyoe?" Ataupun meukeusut droe keuh kon nyoe lagée nyoe? Ya. Nyan bék spontanitas taseuôt la laju atau ma huwa muradi. Tidak dianya nyang droeneuh peugah itu maksud lôn. Tapi paki siban bal yaskutu. Tetapi diam, watée guru geutegur, na kakheun lagée nyoe siat nyoe, nyan meunyoe hana takheun, bék takheun la. Taiem siat. Dudoe baru taseuôt. Nyang gét cit taiem sabe laju. Hana meudaleh kan? As-sukutu kan, "Lau kanal kalamu min dahabin, lakana sukutu min jauharin." Sekiranya berbicara itu nilainya emas, sungguh adalah diam itu nilainya permata. Sama hai meuh ngon permata. Au yuwarri atau tauriyah. Na muphom tauriyah? Lagée sidroe ureuëng jitanyong bak geutanyoe, "Na neuh di dayah?" Geutanyoe di dayah inoe, tajaweueb hana. "Na bak ujong?" "Hana baroe." Uroe nyoe na hana takheun tapi. Hana nyang tajaweueb bunoe watée tanyong na neuh di dayah keu baroe. Nyan tawari kheun, tauriyah, takasat ho laén, tapi hana deuh bak ureuëng tanyong. Nyang tapeugah hana padahai na geutanyoe di dayah kan sulet. Meunyoe ka tauriyah, takasat baroe, kana baroe gampông, uroe nyoe kana u dayah, nyan tawari ngon guru jeuet cit, padahai nyoe rahsia, han jeuet peugah seubeunajih. Tatauriyah, watée guru ka geutanyong bak geutanyoe hai na peugah, na ka peugah lagée nyoe, lagée nyoe siat nyoe. Tajaweueb, han jeuet langsong la, hana. Taiem, hana peugah-peugah haba lé laju, watée geutanyong, bék taseuôt. Atau taseuôt, tapi taniet tauriyah daripada demikian pertanyaan guru dengan kalam yang lembut yang dapat geupaham oleh guru kasatnya murid daripadanya kalam. Meunyoe guru carông geuteupeue nyang ka iniet tauriyah, tapi han geupeukaru lé. Meunyoe guru hana carông, peue tampa teuh. Maka jika tidak ada terkaya daripada menguraikan kasatnya murid dan perkataannya murid, maka hendak berkata ianya murid, maka bermula saya sekarang itu berpendapat demikian. Jadi, nyang bék langsung tatantang guru. Cuma, itanyoe hana jalan, pendapat geuhnyan han iteurimong lé ulée teuh. Perlu kepada uraian perkataan tanyoe. Nyan cara takheun, lôn sekarang, lôn berpendapat lagée nyoe. Jadi, hana tapeugah pendapat guru salah, tapeugah pendapat droe teuh untuk jinoe siat, dan yang namanya jinoe siat untuk bisa berubah. Ataupun a'udu, ulôn kembali kepada kasat yang demikian dan diulangi lom akan kalamnya murid. Ka lheueh tapeugah sigoe, tanggapan guru mantong hana gét, Takheun ilôn lagée sot peundapat lôn mantong, lagée nyoe, lagée nyoe tapeugah. Wala yaqul alladzi qultuhu, dan bék ikheun lé murit peundapat nyang lôn kheun, atau alladzi lôn, nyang lôn kasat. Pakon meunyoe lagée nyan takheun dikandung menolak di atasnya guru. Nyang bék sagai tatulak peundapat gobnyan. Tapeugah peundapat geutanyoe buat seumeuntara jinoe ilée jeuet, nyan keuh hana tatulak ata gobnyan, ata gobnyan keudroe, ata tanyoe keudroe teuh. Dan na kait al-an, lôn jinoe lagée nyoe, mungkin that teuk ka lagée droeneuh ka meunan. Wa kadzalika, dan seperti demikian sepatutnya bahwa berkata murid pada tempat lima. Na tingkat meunoe, na tingkat ilikot lima, ngapain han geubi kheun dikeue gurée, walau surah gobnyan ka salah. Dan la nusallimu, han jeuet kheun bunoe ilikot. Tatuka nyan, fa in qila lana kadza, au fa in muni'na dzalika, au fa in su'ilna an kadza, au fa in urida kadza wa syibhi dzalika. Lima han geubi kheun, la nusallimu han geubi kheun, takheun cara laén. Teukeudi na gob tanyong bak kamoe lagée nyoe, lagée nyoe, kiban tajaweueb. Surah gobnyan hana takheun salah, ya tanyoe, hana takheun pakon lagée nyang salah. Tacipta pertanyaan nyang laén. Teukeudi na ureuëng tanyong bak kamoe lagée nyoe, lagée nyoe. Padahai masalah, masalah that. Tapi kenapa lagée nyan han jeuet tanyong? La nusallimu bi, han jeuet. Ta'alih cara bertanya. Teukeudi bak kamoe na ureuëng tanyong lagée nyoe, lagée nyoe, kiban tajaweueb. Nyang ka jeuet. Ataupun fa in muni'na dzalika, diteugahkan kamoe akan demikian. Teukeudi kamoe seumeubeuet keu ureuëng gampông, kamoe sampaikan surah nyang lagée nyan, han jiteurimong, kiban tajaweueb. Au fa in su'ilna an kadza, atau jika orang bertanya kami tentang demikian surah saat nyoe, kiban jaweueb. Ata gobnyan hana tapeusalah. Ataupun jika didebat orang seperti demikian, na ureuëng debat surah droen bunoe bak kamoe pakiban, dan umpama demikian, supaya ada murid menuntut paham bagi jawab akan orang yang bertanya baginya murid dengan jroh adab dan lembut ibarat. Meunyoe ka teukeudi lagée nyan tahadapi guru, itanyoe tatanyong bak guru cara jaweueb masalah nyan, tena ureuëng teumanyong bak tanyoe, hana tapeugah ata gobnyan salah. Oh, geupeugah lagée that lom nyan ka keu taiem aju, hana peue tatanyong lé nyan. Nyang guru nyan ka kreueh ulée, geupeutheun surah salah. Itanyoe murid ka muphom kadang-kadang, tapi han jeuet takheun lima dan la nusallimu. Ka habéh saboh, biasa ka seb. Bermula nyang ke-10, adab seorang guru, seorang murid dengan guru. Apabila mendengar ianya murid akan guru menyebut ia akan saboh hukum pada satu masalah ataupun satu faedah yang tidak bisa diterima oleh akal, antina mantong paneuk, hai drop nyan siaran radio Yadara. Ha, paneuk antina katanya. Saboh teuk uroe di Simpang Mamplam uroe kan? Diraja. Diraja idrop. Yadara idrop. Atau menghikayah ianya guru akan saboh cerita. Gurée nyan meunyoe gurée le akai, watée geubaca baréh kitab, na surah nyang gohlom phom gobnyan. Geualih, geupeugah sejarah saboh. Jameun na ureuëng ka glah rayeuk, geuyue seumeubeuet lé Abon, tab jawoe. Kifayatul Ghulam, meunyoe awam rayeuk, tauhid. Kifayatul Ghulam. Na kalimat nun, ya, lam. Bacaannya nil. Bak bab zakeuet, tajam that mata kalon hana teupeue. Kon cukup malée, glah limong ka tabeuet, tajhizi han jeuet taseumeubeuet. Geupeugah laju gobnyan na geubeuet ribée jameun. Nan tupak rubée. Ribée pu rubée? Hah? Ru nyang beutôi. Nyan meunyoe ribée péng. Meunyoe gampông rubée. Geupeugah teuk, watée gobnyan beuet hideh na keubeue, keubeue wadha hamal, melahirkan aneuk keubeue gaki jih limong boh. Panyang aju cerita, habéh watée, ka iteugon bel, ka watée treun seulaweuet aju. Nyan politik guru. Meunyoe hana jeuet surah peugah cerita. Nyan ka teubuka rahsia kamoe. Hai ka tuléh inoe peue teuma. Au yahki hikayatan, ataupun guru bercerita. Murid hai lôb lam ulée cerita nyan bunoe. Au yunsyidu syi'ran, atau geumeunasyied, geumeunyanyi akan satu syair. Ya, nyan buet guru. Nyang pertama, geupeugah huköm, murid hana cocok, na geupeugah satu faedah nyang bak murid hai lôb lam ulée, atau cerita nyang hana cocok ngon murid, ataupun lagu. Nyan pih politik guru nyan. Nyoe tatarek bit uroe nyoe sigoe, padahai na surah nyang hana muphom. Pakat kheun bit nak habéh watée kan, nyoe geupeutreun awai dideuet di bidang pengajian. Tarek bit. Padahai dia nyang murid mengingat ia akan demikian. Huköm nyang gobnyan peugah gét ingat murid, faedah nyang hai kab bak ulée watée geupeugah, murid jeuet jih, cerita nyang geupeugah pih salah, syair nyang geukheun pih salah. Gét jeuet murid. Kiban adab murid watée ka lagée nyan? Asgha ilaih isgha'al mustafid lah fil hal. Peduli ianya murid kepadanya guru akan sebagai peduli orang yang mengambil faedah baginya murid pada waktu itu. Bék tapeuleumah tanyoe murid, bék tapeuleumah carông geutanyoe teuntang nyan. Bit ka salah geukheun taseutôt laju, cerita nyang ka salah geupeugah tadeungoe laju, meunan cit huköm nyang geupeugah, walaupun tanyoe murid bisa mengerti tentang huköm nyan. Muta'attis ilaih, tapeuleumah geutanyoe grah teuh keupada huköm nyang gobnyan peugah, seolah-olah tapeugét geutanyoe gohlom mengerti. Fariha bihi, merasa senang dengannya cerita guru, ka'annahu lam yasma'hu qattun, seolah-olah murid belum pernah mendengar cerita hukum syair sama sekali. Tapeugét droe teuh lagée ureuëng bangai ju. Ka salah surah, salah cerita, salah baréh syair, ka keuh lagée nyan. Kheun Atha, bahwa sungguh lôn sungguh pernah lôn deungoe akan saboh hadis daripada seseorang perawi, padahai lôn leubeh mengerti dengannya hadis daripadanya perawi. Atha bin Abi Rabah. Deungoe sidroe ureuëng diriwayat hadis dikeue gobnyan. Padahai leubeh muphom gobnyan. Fa uriyahu min nafsi anni la uhsinu minhu syai'an. Maka ulôn peunampak bak ureuëng riwayat hadis nyang lôn leubeh mengerti daripada diri lôn, bahwa sungguh lôn tidak ulôn tuoh daripadanya akan sesuatu. Geupeubangai-bangai droe. Padahai leubeh malem gobnyan teuntang hadis nyan. Geupeunampak bak ureuëng rawi seolah-olah gobnyan belum pernah geudeungoe. Umman, walaqad sami'tuhu qabla an yulada. Padahai sungguh telah aku dengar hadis sebelum bahwa dilahirkan akan rajul. Gohlom lahé bak ma ureuëng riwayat hadis nyan, ikei ka kudeungoe. Tapi geupeubangai-bangai terus. Nyan dub geutanyoe deungon guru. Maka teukeudi geutanyong akan murid oleh guru ketika masuk murid dalam demikian pelajaran tentang hafalannya murid baginya satu-satu hadis. Teukeudi guru geutanyong, "Ikah na jeuet ka hafai kah hadis nyoe?" Fala yujibu bi na'am. Maka dengan menjawab ya dengan na'am. Walaupun tanyoe murid ka jeuet tahafai hadis nyang geuneuk jok lé guru. Meunyoe ka geutanyong na jeuet ka hafai kah, bék tajaweueb langsong na'am. Pakon? Karena barang pada jawab dengan na'am daripada terkaya daripada guru tentangnya hadis. Kan hana mangat até gurée geujak peurunoe ata ka muphom. Jadi, walau geutanyoe murid ka muphom teuntang saboh-saboh hadis misalnya, watée guru geuneuk peurunoe, tanyoe tapeubangai-bangai droe seolah-olah gohlom muphom dan teukeudi geutanyong, "Na jeuet ka hafai kah hadis nyoe?" Padahai ka jeuet, bék jaweueb cit deungon na'am. Pakon? Mengurangi kualitas guru. Terasa lam até guru nyoe, ka paloe peue tajak peurunoe awak nyoe, ka awai awak nyoe na hafai. Ha, efek keunan. Maka hanjeuet jaweueb deungon na'am. Wala yaqul la, dan bék takheun la pih. Pakon? Karena ma padanya kheun la daripada bohong. Hadis nyan ka jeuet tahafai geutanyoe. Watée geutanyong lé guru, bék takheun ka jeuet, bék takheun gohlom jeuet. Bal yaqulu, tetapi berkata murid, "Aku sangat cinta bahwa aku ambil hadis itu daripada droeneuh guru." Padahai ka jeuet dihafai. Watée geutanyong ka jeuet ka hafai, bék tajaweueb ka, bék tajaweueb goh. Meunyoe goh sulet, ata ka jeuet tapeugah goh. Goh nyan awak Aceh Rayeuk. Nyoe Aceh Utara gohlom. Aceh Pidie peue? Gohlom cit. Sulet. Tetapi tajaweueb, "Lôn galak that lôn deungoe daripada droeneuh ustaz ataupun guru." Padahai jih ka jeuet. Nah, jawaban nyang hana menyinggung perasaan guru, "Inni uhibbu an astafiduhu minasy syaikh." Lôn galak lôn deungoe hadis nyan daripada droeneuh. Kemudian tanyong bak lôn. Meunan. Tapi hana ujong nyan, bék trok bak ujong nyan lom. Au an asma'ahu min, ataupun lôn cinta bahwa lôn deungoe hadis daripada guru. Au ba'uda ahdi, ataupun ka seb ka treb masa lôn, hai hadis na lôn deungoe, teuma ka treb that jameun, hana geutingat lé. Ya. Ataupun huwa min jihatikum asah, ataupun tajaweueb dianya hadis daripada pihak kamu itu lebih asah. Mungkin tarik hadis nyang laén dhaif, meunyoe melalui droeneuh kuat, nyan kon rhui bulée kok teungku teuh kan. Maka jika meyakini ianya seseorang murid daripada hal guru, bahwa sungguh guru memilih akan ilmu dengan hafaz murid baginya hadis, satu kegembiraan dengannya guru. Na perasaan dari murid, sang gurée nyoe galak geuh beutatonjolkan lé tanyoe murid tentang hafalan. Geutanyong teuk, na jeuet ka hafai kah hadis nyoe? Ya. Ataupun isyarah ianya guru kepadanya murid dengan itimamnya, geukheun sikhan hadis. Nyan terbiasa lôn watée lôn seumeubeuet nyan, ayat-ayat hadis ujong teuingat. Kaedah pih ujong teuingat. Lôn kheun ujong nyan, nyan meukeusud lôn beuna ureuëng sambong uram hana mampu lé. Tapi han teucapai, seungab blemblong. Nyoe lagée nyoe, ya. Diteupeu, disadari lé murid keadaan guru galak geuh Ileumèe murit nyang ka dihafai hadis. Watèe geutanyong bunoe, kah na jeuet keuhafai ka. Bunoe kan han geubi seuôt na'am, han geubi seuôt la. Nyoe ka jeuet seuôt, meunyoe na peurasaan tanyoe murit, guru galak geuh meunyoe tapeuleumah geutanyoe ka jeuet tahafai hadis nyan. Nyan tajaweueb deungon na'am. Au asyara ilaihi bi itmamihi, atau geuisyarah lé guru keupada murit geusambong, geukheun sikhan. Nyan boleh jadi guru ka tuwoe, boleh jadi geuujoe tanyoe murit. Na teuingat sikhan teuk. Imtihanan, karena tes bagi dhabit murid atau hafalannya murid, atau idhar tahsil, untuk menampakkan pencapaian daripada murid bunoe, na hafalan jih. Geutes teuk geukheun hadis sikhan, "Innamal a'malu binniyat." Puroe lom. Padahai jeuet geuh. Puroe lom. Puroe lom. Nyoe ka biet-biet puroe lom. Ha? Wa innama likulli imri'in ma nawa. Idhar tahsil, untuk menampakkan pencapaian daripada murid, jeuet ataupun gohlom. Nyan meunyoe lagèe nyan nampak bak guru, geutes tanyoe, geusambong hadis ataupun ibarat-ibarat kitab ataupun kaedah, tidak mengapa dengan mengikuti maksud daripada syekh, karena menuntut keridaannya syekh. Ya, karena geutes tanyoe, geuneuk kalon na tameuhafai peue hana, nyan tasambong laju. Wazdiyadan li raghbatihi fihi, dan untuk tambahan gemarnya guru padanya murid. Dan tidak sepatutnya bagi orang yang sedang menuntut ilmu bahwa mengulang-ulang ia akan pertanyaan barang yang telah mengetahui ia murid akannya barang. Meunyoe ka muphom bèk lé tatanyong. Ya hana-hana muphom mantong tanyong. Ata ka muphom bèk lé taulang-ulang tanyong. Dan bèk tatuntut paham barang yang telah dipaham ia. Ata nyang ka na ilmu bèk lé tatanyong, ata nyang ka muphom bèk lé tayue ulang. Pakon? Karenanya tanyong ata nyang ka muphom menyia-nyia ia akan waktu, abéh watèe mantong tayue ulang ata nyang ka muphom. Wa rubbama adjara syaikha, dan terkadang-kadang terhardi akan guru. Ka lheueh geupeugah ngon gèt keudéh, tiga teuk teungku. Ka kontak lam até beungéh. Kheun Zuhri, bermula mengulangi satu hadis itu lebih berat daripada memindahkan satu batu yang besar. Mangat tabeuet aneuk batèe sineuk daripada lheueh tabaca saboh hadis na murid nyang gohlom muphom geuyue ulang lom, brat. Nyan 'oh taseumeubeuet baru na peurasaan nyan singoh. Meunyoe mantong tabeuet, ada jeuet saboh-saboh huköm 10 goe geupeugah. Geutanyoe tapike ho laén keudroe. Dan sepatutnya bahwa jangan taksir murid pada peudeungoe dan ambil pengertian. Yang namanya geutanyoe murid, saat guru geusampaikan materi, ya, materi, no, beubeutôi-beutôi tadeungoe dan tacok pengertian, kon deungoe mantong, deungoe dan muphom. Ataupun berbimbang murid akan zihinnya. Bèk lom. Sepatutnya bahwa bèk berbimbang ia murid akan zihinnya dengan saboh pikiran ataupun saboh hadis. Guru teungoh geuterangkan materi gobnyan keu geutanyoe, geutanyoe pikiran ho laén. Boh hadis, boh pike beurangkapeue. Kemudian menuntut ulang akan guru barang yang telah berkata ia guru akannya barang. Watée geuterangkan, geutanyoe pikeran ho laén. Oh, habéh geuterangkan, tiga teuk teungku nyan. Ka paloe ju nyan. Li'anna dzalika isa'atu adab. Karena yue ulang ata nyang ka lheueh geupeugah lé guru, padahai geutanyoe bunoe bimbang pikeran ho laén, hana gét adab. Kiban cit nyang gét, tetapi adalah murid itu peungoe. Deungoe laén, peungoe laén. Deungoe nyan sambil lalu tanyoe jak bak keu keudè gob nyang na iputa musik di dalam. Adakala na su TV dalam. Deuh tadeungoe HRS ke. Nyan terdengar. Beuet hanjeuet lagée nyan. Musghiyan. Peungoe dan ada ambil pengertian. Hadirat zihni, hadir pikeran. Arti bék ipo pikeran ho laén. Bagi barang yang mendengar ia murid akannya barang daripada awai kali. Phon keu laju bék enteuk oh geuulang baru taperhatikan. Phon hana, bék phon keu laju. Penyampaian guru harus di-isgha, hadir zihin. Dan adalah sebahagian guru han geutém ulang bagi misil murid bunoe nyang galau kan, ipo pikeran ho laén, apabila dituntut yue ulang lé murid akannya guru. Na guru nyang ka geutanda murid. Le that laloe ho laén pikeran. Tiga teuk teungku ikeu han ulang lé, ya. Wa yazburuhu, dan geuhardik, geudeuet, uqubatan lahu, siksaan baginya murid. Nyang ka jeuet meunyoe deuh tadeungoe. Jameun kan hana mik. Dan apabila tidak mendengar ianya murid akan kalam guru karena jauhnya murid. Han deuh su ataupun tidak mengerti ianya murid akan kalam guru serta perhatian kepadanya kalam dan berhadap atasnya guru. Jiôh hana deuh nyang saboh surah. Adakala deuh serta na perhatian tapi hana muphom dan diduek di hadapan guru, maka boleh bagi murid bahwa menanyai akan guru ulang. Ya, jeuet tamohon. Sigoe teuk hana deuh, adakala sigoe teuk gohlom muphom. Au tafhim, i'adah, meunyoe surah hana deuh atau deuh hana muphom, tafhim, talakée yue peumuphom droe teuh sigoe teuk bak guru. Ba'da bayani udhrihi, sesudah menyatakan udhurnya. Ha, meu'ah teungku, kamoe jiôh that nyoe pat hana deuh. Geuulang sigoe teuk. Ya, lagée nyan. Bisu'alin latifin, dengan permohonan yang lembut. Bék raya su geutanyoe ngon su teungku, teungku meu'ah. Sigoe teuk. Kamoe jiôh that nyoe pat hana deuh. Jadi nyan ka dua boh. Allah.